Fauzi. Mengambil sumpah, saya ingin bertanya terlebih dahulu, apakah Saudara Doktor Haji Zaini Abdullah dan Saudara Muzakir Manaf bersedia diambil sumpahnya? Bersedia. Bersedia. Menurut agama apa? Islam. Selanjutnya, saya perlu mengingatkan bahwa sumpah yang akan saudara-saudara ucapkan mengandung tanggung jawab terhadap bangsa dan negara Republik Indonesia, tanggung jawab memelihara dan menyelamatkan Pancasila dan Undang-Undang Dasar Negara tahun 1945, serta tanggung jawab terhadap kesejahteraan rakyat. Sumpah ini di samping disaksikan oleh diri sendiri dan oleh semua yang hadir sekarang, juga penting untuk kita sadari bahwa sumpah ini disaksikan oleh Tuhan Yang Maha Esa. Karena Tuhan itu Maha Mendengar dan Maha Mengetahui. Sumpah ini hendaknya diucapkan dalam kesadaran yang sepenuhnya dan dengan kemauan yang sungguh-sungguh. Sumpah ini adalah janji terhadap Tuhan Yang Maha Esa dan manusia yang harus ditepati dengan segala keikhlasan dan kejujuran. Selanjutnya, saudara agar mengikuti dan menirukan kata-kata saya dengan khidmat. Demi Allah saya bersumpah. Demi Allah saya bersumpah. Akan memenuhi kewajiban saya. Akan memenuhi kewajiban saya. Sebagai Gubernur Aceh. Sebagai Gubernur Aceh. Sebagai Wakil Gubernur Aceh. Sebagai Wakil Gubernur Aceh. Dengan sebaik-baiknya. Dengan sebaik-baiknya. Dan seadil-adilnya. Dan seadil-adilnya. Memegang teguh Undang-Undang Dasar. Memegang teguh Undang-Undang Dasar. Negara Republik Indonesia. Negara Republik Indonesia. Tahun 1945. Tahun 1945. Dan menjalankan segala undang-undang. Dan menjalankan segala undang-undang. Dan peraturannya. Dan peraturan. Yue nan droe aneuk bajeung nyang ka saboh bangga. Bayang? Hana meuho saho lé, hana empat lé keunira. Hana jiteupeue nyang beuna, hana jiteupeue nyang salah. Saboh masalah dia, ureueng nyang jeuet keu nyang jipalak di Belanda masa prang ngon Belanda geuboh nan. Nyoe artinya mata-mata, artinya pengkhianat. Makin ramé lom nyang keu Belanda, jih makin jroh keu jih. Karena ureueng Aceh ban tilingka. Nyan kupageue jih nyan. Tapi rot masa Belanda, han jiteumé ureueng Aceh. Peue lagèe na bak jipeugah ureueng Aceh tem keu lheueh. Meunyoe na ureueng tem, na nyang tem. Awak ulôn lé bala, awak lôn reutôh droe, bi-bi panglima dibang. Tapi hana ramé. Malèe ureueng han jeuet jak, hana ureueng Aceh sidroe nyang jak sôk uniform Belanda jifoto lagèe Jawa. Perasaan kebangsaan Aceh mantong kong lagèe na. Peue daya peugöt droe keu asèe meukurang. Nyoe Belanda ka geupandang hina, ureueng nyang Aceh nyang jeuet keu lheueh nyan makin leubeh hina. Nyan sikap ureueng Aceh nyang mantong merdeka. Nyoe uroe nyoe, Jawa ka keumah jak peusapat ureueng Aceh jeuet keu lheueh, jak boh nan camat, bupati, kodim, kodam, na teupeue. Ureueng nyang dong rot jih, nyang peubeuna jih, jajah di Aceh. Ureueng nyang ka jeuet keu peugawée jih, ka alat jih. Nyang mandum lheueh. Ureueng nyang peukong, musoh teuka inong droe-droe. Nyoe, nyoe gata lôn yue seumiké. Nyoe, ya? Jadi, meunyoe inoe Belanda ngon Jawa mantong keumah ibuet, inoe ka tamah lhèe, tamah saboh grup treuk, ka na Aceh inoe. Sajan Belanda, inoe Jawa, Belanda ka igantoe lé Jawa, sajan Jawa inoe jih ka keumah jak cok, ureueng Aceh yue peudong meutilingka. Ureueng nyan mandum jeuet keu lheueh jih, jeuet pengawal jih, jeuet keu ureueng jih yue uneuen.